ia te au. Ia le tala si si mea ona ha. Ua le onga a. Ia ua a kākou o i magugi palangi o le pō. Ua e kele ngo alu savali fia. E ke kala soa e sa se. Te la faapena le fiafia. E faapokopoko foi lele lalo le aoa. Ae sio la le povi au makua tele. Ua makaulia a o a o ina kaka'i ia magu nei i se mea. I le isi poloka o le pa. E i ai lava le povi au makua e kakaʻia uma povi nei. La sio le povi au makua lea. A, e faakuloa lea o le o nai povi laiti foi ia ma nai e faaigoa ala le povi lea o mama. A, mama. Le a sau faalogo atu i le tatou aiga, aua e tau lava e latou tagata le oga le Le a sau faalogo atu i le tatou, aua lea faatoa alu ese nei atu lava le sipi a le a le tagata le Le a sau faalogo atu mama i le fai mai ia le povi aumatua mai. Vaai, a uma nei le tatou talanoaga lea, tatou taapeape loa lea o tofu le le loomatua ia ma le toeaina ma ma lana fanau ma lalo o aoga ai. Aua e tele aoga. O e mafuta i lalo aoga. E i le maliu o le aiga le le mafuta faalelei. Ma e kilokilo lelei i si au fanau. Talanoaga nai mea. Ia, fai mai. E a mai. Leaga pei lava e tolu au matua lea e alu taeao. Ko tolu tatou le oka. Pei lava e tolu au matua ia ou te faalogo atu nei e a. Ma e i ai la ma le pulu e tasi. Ae tusa e fai loa le kalaga. Ae puga loa high jump ma le pulu foi lele i luga o le pa. Sola, sola, ma sola ua faalogo mau fai le kala. E tolu au matua, ae tasi le pulu. Sola, sola le ia kaka le. A, malaga ke iloa. A u le sola, o ke le ola. Inga o au le pulu le la alu ai i la. Talanoaga, Talanoaga ngai mea ola. Ioe. Loiga po o le alo o le gafoi pe te ua faafuaseia. Ia po o le a se isi vaega foi lena le po o la i ai le e le gata la i le vaega lena. Ia pe faapea po o la ua i ai le tamai pofu. Ia a lea la ua talatalanoa nei la le ia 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 le ia le ia ia le a foi nei ia le ia le povi poa ma le povi fafine. E talofa i le tatou mafutaga. Faatoa maua foi si a tama sole. Fai atu loa ma le koe. Ea, ala noko mai. O lea ou te faalogo atu ai le tagata lea ua la whakau o si kaka. Kaka foi sue pofi a. Faalogo atu ai le tagata lea la whakau o si kaka ma lea la vei pōkai au ea. E i le vaevae mai, ai ai. Ai pakapaka kua kula ma le loli o le whakoanga. Fai mai ia pei anga ua mai kalo fai si au kama la. Kalo fai. Akula mai ka mai pofi ave whakau a. Ia, ia. E pei o kasi ngā mea karamoa ia. Ia, lea la ave sia kaka. Ia. Au ke masalo po i o ka ua leo le a mo po lea vai aso. Ia, na. Ia, ua lo ke faalogo atu. A, e pei ia ia lo matua le aiga na le kau whaola le falemai. Ia, ia. A, e longa uiga la, ia, a fai ua le aoga i se kogafitu. Ia, longa uiga la e po lea vai aso ua a. Ia. Ua longo mai foi ua. Ia, longa uiga la le iloa po i o ka ua le la alu ia. O kalakaluaga ngai mea ola. Ia faapea mai loa lea o le loomatua. A, i le toeaina. E a. A la mea kele sau ai ke muamua i wai kele o kele o whānga tamaiti. Na, ka koe e kala loomatua le fai toeaina. Ae a faapea la o le o le tamai povi ua le ua whaakau. Ia e agaga sau a le lori hole lea mai loomatua. Ia san, tau ia. Tau ia ka ko whaamāvae. Lea lea ngou muso e kau ke ngofo i ai ngau. Ai sau, ai sau e muamua. Ia lo por vaso le lo kama. Mai koe kala ngā ngai mea ola. Vai, o le mea lea, ia la kau ke o aka, mai foi whalo ko ngā ngai mea ola. Ia le kau ke pasi aku a, pasi aku, pasi mai. Ia, a le kua, kua, kua ma ke au pulise pia. Kau ia e alu masa wharinga kua. Kua, kua mai, mai kai au, au whai rafu mang. Ia, e ia la pi e kilo kilo mai, koe lele ia ngai mea ola ia mau. E lu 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 o ia. E la e la si leo weka faru pe e kanu. Na. Ai o loko u faku le fa mai lolo ka mare ma ko le kala le fa mai. Fa mai fa mai o le kala le fa mai. Na. Fa mai. Lole. Ba, la me o mai so ai ke. Ah, la ko mai foi fili fili ko ma ko la. Ah. Mai so. Ah. Ko le fa mai. Le ki ola lu lu lu. Lu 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 fa mai. Ko le yangi me sa fa kai a mai foi nge. Se pe fei kai. Ah. Wa le no foi po. Na. Le la. Io. Ngai mea ola. Ah. Io ai ola foi na mo tole. Mo kai fau. Ia. Pusi. Ah. Ia. Ma ko la ke lo ai. Ah. E pi e fa mo mo ya pusi ko mo le fale. Ia. Ia ngai kai fau ala ko ia. Ma ko la. Le ki o ika mo le kai fau le pusi. Ah. E e. E ua a sau nei le pusi i se aso ua po la ku pusi kai fau foi le a sau le pusi mai. I le pe alu pa fale ke ngofo ile ko titi ma ma ko inga malo mukua. O ko fo ile kai kai lo pa me lenga sau so e ku ku mai. Ya ro fa pa kai fa pa ile sau fa lo ko inga po lo mo. Ka ka ai. Ka na u fai aku wa le pusi. Ai kai kai fa. Yo yo. Ala ala u fa me kai fa. Ku sala sa bani kai fa. Ale ko mumu mai. Mai vai. Ile mu. Au au le anga kuri ke mongi le po ai fai mai so kala ke. Ka wa ke mo kole kole kai fau le ro ai ke mo. Wa pie kali kali anga. E peira a kali kali anga i lau ilo. A kali kali anga le e kai fau le po makangi. Wa ro wai lunga le masi. Ngo wingo ke mongi le vai. Ke mongi vole le wa mali wale ngala ka la fo mali. Koi koi. Ah, pa makalanga o mea ngi. Pa makalanga ngi mai. Ka palanga e e le se ke mongi e kalianga e kali kalianga i kai fau kulo. Yo yo. Pe e pe e ika le mati. Ah. A kala langa ngo. Mai vai. A e ba ai lo pe kalianga kai fau mai ika le mati. Ni ngore ke mongi lo ba ai. Ke mongi ngai le ngare ka la fo mali. Ah. E ka wile mai. Mai ta. Ke kuku mai ngā lele kau ko kongi lai ngare ka la fo lo. Ka koi foi. Ah. Ia ngā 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 mea ola. Ah. E ma sia la kapa fo na le lenga a. O le vanga mo ku mai mare mai. Ah, le vanga mo ku mai mare kaula. Alua ko ia la ia le alua ko ia la ia le. I ngā maliu lo. Ah. E ke vai la ia ia ko ngā kamara ngai ma wan. Ah. Ko ngā ngau mara va ngā whai o le ngā makai. Alu lo. A ki ngā inga la inga whai mo kanga ma. E i le mo mare ka lesia. Ai o le kai mo maliu. E ko mai ai le ai. Ah. Le la ke le la inga. Le la ke le la inga kala mai la ke kai fau ma. Ah, o mo o la ngala nga. Tala ngoi ngai mea o. Vai. Pape, ia la. Ngo alu alu e whai le lalo langi le loko koe sumu mai i. Ah. A kure la e a la la i loa koe a. I loa koe ngai mea ola a. I le pō le kai mira o le masi. A. Ia wa a pau a ia o mea ola kau kei loa e kau kei loa ai ia. I a polo le pō. Io. O le kai fau. Wa le pusi ia. Kulo. Ia o le pusi ia e se ale le lalo langi la e e alu ia i ai. A. Ia wa e kau kei loa i mako le pusi. E kele le palolo. Ia ia. A. Ia mea ngā ia whaari mai le pusi ia. A le mea la ngā ngai kai ko le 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 kai kai fau. O le kuringa le pusi ko pea la e kuri komi ka mai ki koe. A mai lau whai. Alu ia i kua. E le fia fia ia ko inga man lo ma kua ia e lo le kai. A lau whai mai kai fau. E lau wali kua e vai. Ngā ro kua polo mo. Ia, lena. Ioe, nisi na o faafiafiaga o lo o i luga o le itulau o evaevaga ma poka malie. Nga lou tago a ka le upu nga i luga o le lau YouTube, ia nga fiki ake la ia lea. Ia o le itulau na e fia faalogologo i nisi o faafiafiaga i tala malie, poka malie, faafiafiaina ai lou aso ma kulikuli ai lou aso. Mai le afioga i le Alii Pule o le tatou kamupani lagolagosua a le Motoga. Nga lou alu ai i luga o lau YouTube channel, ia, e alu le mea gae sue ai mo mea o pese ma mea faapena, e tago loa ka i totonu, o evaga ma poka malie, evaga ma poka malie. Ia okomeki lava le fiki ane i luga. Ia na e feluai lava lea i lau taavale, aso atoa o e faalogologo, aso atoa o e tilotilo i ai i le tulaga e pei ona i ai, ma e fia vaavaai mai foliga o le aufaipoka ia. Ia ona e taga'i lava lea i ai ma fai ai lau fai le pe faafaigofie ai lou aso. Nai lo le tulaga foi lea o le le fai faaūū, ia e leai lava se mea e a foi nei e lelei na fai pe a fai faanoanoa pe fai le lelei lou aso. Ia, faafeiloai atu ia Sarona Liliana Brown, Faagata, ia faapea ia le tamalii ia Faagata. Ia, le faapea ona faatasi mai i Utah i Amerika. Ia, le susuga foi ia Aveao Laumatia Tuitolevaa, soifua manuia. Ia, o le failautusi o le tatou Fono Faavae o Faleata numera 2. Ia, o le susuga ia Moemauga, ia, i lenei foi taimi o le afiafi, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ia, o Rosita Stanfield, la e mafuta mai i le taeao. 20 minute e tea ai le itula e 8 i le aso Lua lenei o UK, United Kingdom. Ia o le taimi lena lea ua faailoa mai, oka, Ia toatele la le atunuu, aua e pei lava ona ou fai atu i le isi tatou polokalame o lea ou te manatua, ai a faapea tatou e leai nisi o nonofo i se isi itu, i le isi itu o le lalolagi. A, le lalolagi la potopoto lenei, a, afai o Samoa lea i luma i i, a, e mautinoa ai ai tagata lea e nonofo i tua i i, a, tusa foi lele pe a tatou mafaufau i ai. A, ia, o le susuga ia Lemao Tautumua, a, Lemao Tautumua, Togafau Olo Fialii, Jane Vaegaau, Matamua Pauli, o Manu Muipu, o Saini Ramona Sua, lea faapea ona faatasi mai, ia, lenei foi itula e, ia, i nisi foi o faataotalia i mai o le tino, ia, e pei foi ona i ai foi ia le tama foi ia Manuele i Ausetalia, ia, momoli atu alofaaga o Kota ma le Faleoo, o se tasi lea o paaga, paaga a le tatou polokalame, ia, e pei foi ona aafia foi i nisi o mai o le tino, ia agalelei le Atua, agalelei le Atua ia toe faafoisia ia le malosi, ia, e faaauau ai foi le tele o ou tiute ma ou faiva alofiaao faatamā, aua le tautuaina o aiga. Alofa atu foi i le tina ia Sofai ia ma le fanau, e pei ona i ai i totonu o Ausetalia, ia, i lenei foi taimi o le afiafi. Ia, lea foi faatasi mai ia le tamalii o le tulaga o le faiaoga o le musika, ia po o le afioga ia Afamasaga Sam Nomeneta Sopoaga, ia, i le tatou polokalame lenei afiafi. Neru Lafaele Togia, ia, o Simi Taimai, Moana Laguana, ia, o Laumata Tafili Ata Ata, ia, lea ua faatasi mai lenei taimi o le tatou polokalame, ia, o Melesao Purcell, ia, si ou tuafafine ia Papalii, Marilyn Lavea, i lenei taimi o le afiafi, faafetai faatasi mai, ia, Apineru Ielemia, o ai le isi lea i luga atu? Ia, lena, lea ua faatasi mai i le tatou polokalame, ia, i lenei foi taimi o le afiafi, malo faafetai, ia, o Willie Siotalima, ia, tatou atu la i luga i le tatou YouTube, ia, o Amelia Faamoana, ia, o Tutu Noa Fotualii, ia, o Tasia Kalolo Tito Loua, ia, lea ua faatasi mai, ia, o Talaleu Leilua, o Saili Tafaese, Sapati Mose. Alofa tele atu ia te oulua ma le faletua, ia, i lenei taimi o le afiafi, ia, ae le gata foi lea, ia, o Matai Atufuga, Matai Atufuga Suisala, ia, ia Feta Matalasi, talofa e momoli atu alofaaga o Kota ma le Faleoo ia te oe le tama Peseta, ia Feta Matalasi, pei ona mafuta mai luga o le tatou YouTube, ia, o Mase Moa, Miriama Nakara, Saili Tafaese, ia, o le susuga ia Pe Peniane Taala, Peniane Taala, Sam's Music. Faafetai mafuta mai. Ia, o Ravina Matautia, faafetai lava le faatasi mai lenei taimi o le afiafi. Tatou talatalanoa, tatou eva foi. Ia, o Alfred Robert, ia, o Kuka Sivaa, Vau Filipo, ia, lea ua faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, Mei Suamasi, Leutu Fania, o le mea lea ou te iloa nei pei o le igavea le tatou mea lea. Ko sa le maua atu i o le lisi o le Facebook. O mai pei ua tau ina faaola, faaola uma loa platform ia i luga o le tatou polokalame. Ioe. Ia, o le Utu Fania, la e mafuta mai Siamani. Malo faafetai. Ia, talitonu o lo o manuia i ina lena itu. Ia, o Kuka Sivaa, ia, o le susuga ia Sega Sega, faatasi mai, ia, o Sausoo o Eti, Amelia Faamoana, Charles Smith, Soifua Manuia, ia, o Leva Tevaga, sorry, Tevaga Paula, faafetai faalava, lea ua faatasi mai tatou polokalame, ia, Alefosio Pule, ia, o Evo Lave, ia, o Tuala Faupusa Retimanu, ia, Puna o Tala o Lofai, ia, lea ua faatasi tatou polokalame i luga o le tatou YouTube. Ioe, faafetai tele lava. Ioe, tatou toe foi i le tatou Facebook. Lea foi faatasi mai le tama matua malosi, lelei le soifua maloloina, e pei ona faatasi mai le tama ia Tanu Sanf, ia po o Tuiloma Melvin, fai mai ia manatu lelei e poloka ia Loretta Toleafoa. Ailoga ea le va nei se i lelei i luga i Mele Lavea, Iti Mariner, Leituala Fred Smith, Smith, ia o Masi NB, David Fauatea, Soifua Manuia, Farosa Pali'i, alofa atu ia te oe le tina, ma le aiga, Tamalii Vili, Sovale, oi, se talofa, la e mafuta mai o le Malo Meleke, auai ka fio lae, Xavier Nofo, Soma, Atonio Matiuola, Ruta Suluape, Miri Leaega, Lucia Mika Leuluai. Vaavaai, o ko lea ko ke kilokilo mai. Ia, o si ou uso ia Frederick Sink, ia, o Caroline Alauni, Miri Leaega lea ua faatasi mai. O lea ko kikilo mai, e le fai sau maka. O le eseesega la lea o maua ma le tagata lea o manatu lelei, o manatu lelei ia matua leaga o maka. Ia a le leaga ai maka le malosi o le ai kipolo. Ioe, o le mea lea e i ai Natu, ai le i'a oka le kipolo, ai le moa, ou te le iloa foi ia Natu po o le mea foi tulou le uso, po o le mea foi ai ua oka foi ma aga moa. A, ua ou vaai ia ni moa alii ua ai foi le kipolo. Ioe, mea la na, e le o iloa e Natu, a, tusa la e faapea lava ia la e lelei, ae le iloa, matua leaga fai ai lava maka. O Heidi Kay, Kay, Levi Anae, Aloi Tauipu Alu, ia o Line Ki, ia o Stuma, ia o le susuga ia le Saoai Maiava, ia tatou talatalanoa ma tolaulau o outou suafa, Vise Tui, pei ona mafuta mai i lenei foi taimi o le afiafi, tatou talatalanoa. O le tulaga lena lea ua faailoa atu i si o tatou atunuu e maua ai se tala malie. A faapea lea alu lava lou aso foi lea, Misa Mati le Pule, la e mafuta mai o i Washington. Ia alofa tele atu Misa pe a tou fetaui ma le tou keni, ia le tou foi ia Siagigi, aemaise le tina ia Ana, ia pe a faapea foi e alu alu vaai atu o tau mai avoka a Ana le la pei e alu atu e faatau se tou falaoa e fai ai le tou avoka. Tiafau, Leoo, Asiata, Mikaele, Potofale, Fonoti, Faaofia Lafoga, oi Taito Tivoli, Loretta Toleafoa, o nei tagata. Ua ou talanoa loa ia Taito Tivoli ma Togia, le ave pasi aulelei, tele faata o lana pasi. Laina mai lava i luga, e le pei o le pasi a manatu lelei aua e faasa i o. Laina mai lava i luga le pito i luga, alu ifo lava, e oo i le dashboard o le pasi ua laina ai faata. A o faata e sau ma le tagata lea o Taito Tivoli mai Ausetalia. Ioe, lea la e sau ma lau mai, ia maua ai si tama o Togia. Ioe, mafuta mai le auso, vili mai le la, o lou manatu o la e fai le maumaga, i gauta i si a matou. Ia la ua fai le matou atinae koko la ua fai e manaia le fanua o Taito Tivoli ia ma si ona faletua foi ia Kiulieta. Ia la la ua fai le faatoaga. Ae vili mai, mai le mamao le mea ua o fai ai nei faiga taavale ma o e fealoalofa'i ai i uta. Ioe, o na vili mai laia ke a lea ua ifo fakagātātā mea pei e vili foi lele faa e faa faa pei foi lele taumafai e faalotoleaga mai au i latou galuega la e fai. Kelo, o tama ia, a le aunoa ma le alu o le faletua, po o le tuafafine ia Iulieta i uta i o i mea e faigaluega a tama ia, leai se mea e faia. Na o le o e fai ai le lenei ma lena. Ioe, fai tala o le itumalo i uta i o. Malia Lena Tomua, Pio Sagato, ia soifua manuia, ia o Lumanai Ausage Pepe, Afega Falesita, lea ua faatasi mai. A fia maua se avanoa foi lele ua e vaai atu ua, ua faaūū lou aso ua pei foi lele, le a le upu palagi, ua, ua, ua bora, ua, le a le, le a le upu palagi, ua bora le aso, po ua boring, Ia, na lou tago lava o oomi le YouTube, e alu i poka malie, a le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila. Ia na e faalogologo lava lea ma alu lou aso. Ioe, alu lou aso, ia, lea ua faatasi mai, lea ua fai ai lava laua i luga i i. Toeitiiti nei sau i luga ma le isi ma le tama kuka. Fai lava lea o latou i luga i ae fai le tatou talanoaga. Niue Avia, lea ua i luga i le tatou polokalame, la e mafuta mai o i Siutu, Salailua, Savaii. Ia, soifua manuia uso, alofa tele atu mo oe le uso ma le aiga. Ioe, lea ua mafuta mai le motu tele i Salafai. Ia, o JT Mu Ching, ia, o Tausili Tuaimalo, Faafetai TJ, ia o Akenese Lealiifano, Lisa Ifo Leiato, ia o Samoan Ulupoo, oi, ia lena, o Saulo Sam Faaea, ia o le auauna a le Atua le ua faatasi mai, ia o nisi foi o o tama faaleagaga o le tatou polokalame, ioe, nai auauna a le Atua o lo o faapea ona faufautua foi i tua o tatou polokalame, ia le susuga ia Timo Lalolagi, pei ona mafuta mai, ou te le iloa po ua malaga mai Amerika Samoa, ma sa tuuvaa atu foi i Alaska, ia i nisi foi o fuafuaga e pei ona masani ai. Ia, le susuga i le faafeagaiga ia Iakopo Seumalo, le tama toeaina o le pulega, ioe, kama sasao, ia o Moa Soolefai, ia o le susuga ia Alema Mafua. Ia, tatou talatalanoa, e alofa atu foi i si o tatou atunuu, nisi o lo o mafuta mai galuega, ia o nisi foi ua la i luga o le alatele. Ia, o lea e faasifo loa le polokalame a le tautai ae, faapea leai la, aua ne i toe kapea TV na uma o mei mai i, Drew Smooth, faatasi mai Tunumafono Ese, ia, ia lea ua faatasi mai le tatou talanoaga i lenei afiafi. O le tulaga i le tatou kamupani o le motoga, la ua tele tatou oloa ua pau ma ua lalo tau. Ioe, e leai lava se isi lava kamupani e ave i ai lau faatuatuaga. A e fesili loa i se oloa umi lona aoga ma umi ona lelei sikuea lau tupe, o le moatoga lava le tali. Ioe, o le moatoga lava le tali. Ioe. Ia, o le tulaga aua o oloa uma, le tele o oloa meaafale ia e faatau i Samoa nei, i nisi o kamupani, e toe iu uma atu i o e fai taotoga i o i le moatoga. Tofa mamao Auapaau, Martha Finauga, ia, o Taisia Tavui Matiu, Fata Lefua Fata, ia, lea ua faatasi mai i lenei taimi o le afiafi, ia, o Carol Mulitalo, M Laulu Jensen. Ia, lea ua faatasi mai le tatou talanoaga i lenei afiafi. O le tulaga la i oloa, o isi oloa ia e pei ona faatauina i nisi o kamupani, e toe iu uma atu le moatoga. E le i atoa se tausaga ae ua toe iu atu le moatoga e toe faaleleia. Ioe, o i la e tatau ona ave i ai ia le mafaufauga o le atunuu. E leai lava la se kamupani e tutusa ma le moatoga i mea tau quality o le oloa. Ioe, ia, pei la, aua o lea e maimoa mai le atunuu ua latou molimauina tulaga i oloa a le tatou kamupani. Pule laa tioata, na o le moatoga la e maua ai. Ioe, a e fesili foi lau laupiliaki, o le moatoga lava ia, o lana lea matafaioi o le lau mai o lau laupiliati mo le mamalu o le atunuu. Ioe, nisi o tatou oloa aua le faamatagofieina o totonu o maota ma laoa, o le moatoga. A e tagai foi i le faatotogaina o malumalu tapuai i se faapitoa po o ai se kamupani e maua ai se faamama-avega, o outou ekalesia, so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu, o le moatoga lava le tali. Ioe. Ia, o le susuga ia Big Boss Maasoama Morris Tokuma. Ia, o le igoa atoa lena o le itulau lea. Lafituu Tasileta Mikaele William Brown. Faatasi mai. O le moatoga lava le tali. Mafai ona tuufaatasia i totonu o le faapitoa a le moatoga le 25% deposit pe totogi muamua, faamatuu atu ai oloa. O nofoa o le falesa, o le tulaga i pule laa, o le tulaga i ie faamalama, ea malulu, o tatou boards ma mea uma aua le faamatagofieina o malumalu tapuai, lea ua aumai e le tatou kamupani i lalo o le faapitoa lea, e 25% deposit, faamatuu atu oloa, ae togitogi i totonu o le 18 masina po o le tausaga ma le afa ia le tulaga e pei ona i ai ia le tatou paleni o lo o totoe, e aunoa ma se tului, interest free. A maea loa la le tulaga lena i le tatou 18 masina, ia ona toe foi loa lea i tului masani. Puleava Pomele, J Bell Vui Tevaga, Johnny Eli Paulo, Randy Faafia, faafetai le faatasi mai. O le isi tulaga mataina i le tatou faagasolo o tatou faapitoa le tatou kamupani o le motoga, o le tulaga ua i ai ma tatou oloa ia mai fafo, tatou oloa e pei o seki nofoa eseese, o laulau, i sikaili foi e ese mai oloa o lo o gaosia i Samoa nei, fausia le ofe, nisi o sikaili e te le i vaai muamua i Samoa. a lea ua maua i le tatou motoga. Tatou oloa e alu i le eletise, pusa aisa, o gaumu, o tulaga i masini talavalava, ia la foi ua i ai ma tulaga ia tatou TV, tele ma anoanoai oloa e fai ai lau filifiliga. Lona uiga, mo le faatotogaina lava o lou maota ma lou laoa, sui mea tuai i ni mea fou, ia pe sui foi i le tulaga foi lea se fale fou, faafou meafale, o le moatoga e sau uma ai le tulaga i mea tau meafale. O le moatoga e sau uma ai tulaga i mea tau meafale. Ia, e i ai nisi o nisi o a foi nei o fuafuaga o lo o lavea i lalo o polokalame a Fono Faavae i le tulaga foi lea mo mea o quotation foi ia lea e fai, lea e fai atu le quote, lea e poloaiina ekalesia e o e fai mai ia ni quote mai kamupani eseese se tolu pe fa. O le uiga o se faamatalaga, ia, o le mea tatau ona tilotilo foi i ai nai a tatou Ofisa o Fono Faavae, tilotilo i le quality. Aua e te le maua lava le quality, e faapefea ona sau le quality e kau faatasi ma le kau o le oloa e malepe i le 2 vaiaso o lumanai. Lona uiga, a tatou pikia maia le quote maua pito sili na maualalo, na e tilotilo laia lea i le tulaga foi lea e mautinoa e le i atoa, e le i uma le paeaiga, a ua toe o atu foi le ekalesia lava lea tasi, toe faatalosaga foi nisi foi o meafale e sui ai meafale nei. Ae a tatou vaai i le quality o oloa, e leai lava se fale e fai ai se oka o se falesa ma tulaga faapena, faatotoga ai malumalu tapuai pei ona oo atu ai Fono Faavae. O i ia, o le moatoga lava le tali. Nisi foi sa faafesili, nisi foi sa faafesili, folasaga, Folaga Seiuli, 801 i Utah, ia, lea ua faatasi mai, ia, Kuatalupe Lepua, ia, soifua manuia, o Pati Lalotoa Sagapolutele, malo faafetai. Ia, o le tulaga lena. Valelia Mulipola Ioane, lea ua faatasi mai i le tatou talanoaga. O le tulaga foi i nisi sa faafesili mai pe oo atu le tatou kiliva i Amerika Samoa. Afai o ua ua i ai ekalesia ua faatotoga atu i inei a latou malumalu tapuai i totonu o Amerika Samoa. Lea foi e le pulega foi lea e i ai ia le tama toeaina ia Iakopo Seumalo. Ia, o lea foi na faatotoga atu foi ia maota o le pulega i Kanana Fou i inei i le Motoga. Ioe, e avatu, na avatu i le vaa, vaa lalo. Ia, o lona uiga la, e mafai ona avatu i Tutuila a tatou oloa, pe a malaga mai nisi o le ekalesia e omai e faatulaga ma tulaga foi lea e pei ona i ai oka o a mea e manaomia. Faapena foi le tatou motu tuaoi i Tokelau, lea foi e ave i ai le tatou oka, pe a omai foi nai ekalesia ma aiga e avatu tulaga i ni a latou faatau mai i Samoa nei. E i ai nisi sa matou talanoa ananei la, ma aumai le sa'i i tulaga i mea o base o moega. A lea e pesepese atu ai le tatou polokalame. A lea e pesepese atu le tatou polokalame. A e fesili i se base pito sili ona agagata, o le motoga la e maua ai. Tatou base laupapa ia masani ona fausia o masani ai, e fia tagata e solia lena moega e le taitai ona gaui. A o tatou base ia o lo o aumai i atunuu mamao lea e aumai tamai vae laiti lava foi e pe tai faapea le umi lea e tavilivili i lalo, e le umi lava ae gaui. Ioe, a o tatou bases ia e fausia i le laupapa o le paina i Samoa nei, e le e fiu e soli, fiu e soli. Ia mea lea, faafesootai mai le tatou motoga i Fugalei. Faafesootai le tatou motoga i Fugalei, ia, i nisi o oloa o lo o manaomia. A lena ua i luga o le tatou itulau. Lena ua i luga o le tatou itulau. Nisi foi o fesootai mai i le tulaga e pei ona i ai tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel. Ia, mo le faaiuga o lenei tausaga, e i ai lava aso lena ua poloka i luga o le tatou kalena faaletausaga i le masina o Novema, Tesema. Ia, e le o le masina atoa, ae i ai lava nai aso na ua poloka ai, ia ona o nisi o fuafuaga ua uma ona totogi pau ai le tatou faletalimalo. Ae e te agai lava i luga o le tatou website, lena ua tatala atu i ai le avanoa. Pe a o moomia se galuega, o le ituaiga tagata faigaluega lea e manaomia e matou i le motoga, o le tagata e sau ma lona tomai. E le faapea o lou fealuai, fealuai lava e faalogologo ifo i le leitio faasalalau tagata faigaluega, e matele mai loa le motoga. E sau e te le iloa uu le samala, e te le iloa faaaoga le samala, e te le iloa faitau le fuatoso o le mita ma le futu. Ioe, e te le iloa vase se mea foi lea, tulou. Afai ae te silafia e leai se vaega o nei galuega pe o galuega tau meafale, se i e iloa foi vali le pulumu e vali i le vanisi a tatou oloa, e misi foi. Ae afai o moomia se galuega, ia, toeitiiti lava lava le manpower a le matou kamupani, ona o le tulaga tele o matou oka. Ia, lea ua faagasolo, oka ia mai le Aso Sa o Tama, lea ua faagasolo ma oka tapenapena oka mo le, aemaise faapitoa le alu nei o le measina, festival special a le tatou atunuu. Lea la ua alu ai le tatou special lea, ia agai mai, fai faatau. Ae a faapea e te moomia se galuega, faafesootai mai le tatou ofisa. Ioe, faafesootai le tatou ofisa, faafesootai, ia le iloa pe sau lava maua se taimi lena e faatalatalanoa ai oe, ia ma sina au tusi foi lea mai le galuega sa e galue muamua ai. Faafesootai mai le tatou motoga i Fugalei, 2464 po o le 3188. 2464 po o le 3188. Ia, tatou vai faalenatura la e maua, tatou fualaau ma mea uma faapena, la lava o lo o lava le tatou sapalai. Faafesootai ane i le faletalimalo vaega na, 2701, 2701, ia, mo vaega uma na. Ia, faafetai lava i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia, o le pule lea a le tatou kamupani, faapena lona faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia, le tautua faaauau i si o tatou atunuu, ia, ae o le lagolagoina foi o le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo, ia, tatou polokalame o le tautai ae, ia, aemaise le tulaga e pei ona i ai le lagolago, ia, i le tele ma le anoanoai o nai faalapotopotoga i si o tatou atunuu, ia, o lo o oo atu ma faatagisia tulaga i nai fesoasoani, lea e oo ai lava le ao malosi ma le ao foai, ia, si a tatou kamupani foi o le Moatoga. Ia, o le tulaga i la i le tatou kamupani o le Moatoga e pei ona lagolagosua i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. O le agaga faafetai i le Atua ua mafai foi ona toe faafoisia le malosi o le tino foi, ia, i si a matou i si tamalii foi po o le afioga ia Mase, Josh Mase, ia, tamalii o lo o faapea ona faauluulu i ai si a matou kamupani i le Avea Limited i totonu o Niu Sila. Ia, o ia lea lea ua faatuina le tatou kamupani lea o le Avea, ia, mo le mamalu o le atunuu e i ai tulaga i pese. Toatele ia le au pepese lea ua sa matou i o le Precise, lea ua i uma i le tatou kamupani fou lea, ia, le susuga ia Mase, Josh Mase ma nisi o tamalii Samoa o lo o galulue tuufaatasia vaega nei, ia, i le tulaga i le YouTube, fai sau YouTube channel, fai sau pese. Ae a o tatou i ai i pese, ia, i tulaga lava i tulaga i musika ia e faaaoga, lea ua faaigoa o pese AI. O le mea malie i mea tau pese AI, e i ai lava le au pepese, le au faia faaaoga tulaga lea i le AI, o se tulaga matagofie lava lou tago o ia e tuu au upu i totonu. Tuu lava au oe upu i totonu o lau pese, faa-AI ai lau, po o le a lau musika. A o se upu la i lou tago i le tulaga foi lea e te tago e aumai, e te tago e aumai ia le tulaga i pese a isi tagata pepese. Ma o lea foi ua mafuta mai se tasi foi o tamalii i musika, ia, le susuga ia Auapaau Kia Asu, ia po o se uso ia Asuemu, pei ona tautua Beyond the Blue Transportation, mai Aiga i le Tai, i le tamalii tautua faaauau tulaga i galuega o pasi, ia, ua faifai foi nai ana pisinisi i pasi ma faapena, ia, aua le tulaga e pei ona i ai le tautuaina o lena foi faaitu i si o tatou motu i Tumua nei. O le tulaga la e pei ona malie foi la le finagalo o le tama ia Palii foi Marilyn i le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga i musika ia faa-AI. Vaai, manino ia o le finagalo o le tamaitai pese ia Marilyn Lavea. Ia, o le faletua lea o le afioga foi ia se tamalii pese foi iloga o si o tatou atunuu, ia Lesa Lio Tuanai. O le tulaga moni lava ia, vaai, se le taofia, e le taofia pe a e ui i le ala o mea. Faanoi, faanoi. Ioe. A o le mea la e malie ai le vevesiga lea e fai, lea e tusi atu tagata e ana mea. Tusi atu si toeaina o lea le ona ia le tiamaa ma nai ona alo. Ia i latou ia ua faaaoga musika a le tiamaa. E tusi atu i ai, ae tali mai i tali faavalevalea. A, e tusi atu i ai, ae tali mai le tali faavalevalea, fai mai, e, na le faatoa lolofi atu tagata e faalogologo i le pese na ua sui le usuga atu i i ina ua matou faia faa-AI. O le fesili, ae pe a malie, a, e le o, e le o le mea lena lea e agai atu i ai tagata. E le o fai atu tagata pe ua fia tagata talu na e faa, e, na e tago e faa, e faaai le pese po o le a le tulaga i ai. O le mea lea e momoli atu i latou e ana musika, a, se i, se i alofa, a, utagia, faanoi muamua. Le a mea e te le ui ai i si toeaina o, a, oi foi le igoa o si tama, a, ia, ma nai ona alo, le Tiamaa, ui ai i ina. Le a mea e te le ui ai ia Marilyn Lavea, a, ma le Sa Lio Tuanai, le a mea e te le ui ai ia Tolumaanave Misi Lukisua, a, faanoi, a, malie se i faaaoga lau musika se i, a, fai foi sina suiga o le faalogologo faa-AI le pese. Ioe. A o le mea lea o lou tago lava oe, o le mea lena e tau o le gaoi. Ia na alu alu laia lea o tou vevesiga, na tou laga mai fua laia lote atu ai fua ma si a matou kamupani. A, e le i atoa se, e le i atoa se 6 masina o le matou kamupani o le Avea. Ioe, fafo aulalo, faafetai lava a le alofi Laulu, faafetai. Ioe, o le mea lea iga le sau o si toeaina ma aumai ia, a, ia pepa loa le akota, ae galo le igoa. Vaai, leaga la e sau le toeaina, tuu ia Mase, sau lea ma Mase, ae ana ua sau sao le toeaina ma... Ioe, vaai, o le agaga lava ia o le au musika e pei ona faaali ai lo latou finagalo lea. A, faanoi, se fai ifo faamolemole, ala o mea, tu ma aga si o tatou atunuu e le toe tau faamatalaina. A, e le toe tau faamatalaina lea vaega. A, faanoi, e fai faamolemole, ia la matou faaaoga le musika lea. A, aua e, pe e ke alu e faa-AI, pe e ke alu e fafaga ia ai, pe e ke alu e faainu, e le mafai ona suia ai le tagata e ona upu. Ioe, le tagata e ona upu o le pese. E le tasi se taimi na tusi ai e le tagata lea, a, e le tama foi ia Fafo, a, ia le tulaga i le musika. E le tasi se taimi, e le tasi se vaiaso na tusitusi ai e le Sa Lio Tuanai tulaga i ana musika. Ae le gata i lea o le fesoasoani a nai o latou tua. E le tasi se taimi na tusitusi ai e Tolumaanave Misiluki Sua. E oo ia Mautoatasi, e oo i nai au pepese ia le, le, le fou mai i lo latou sa i tulaga o le musika, tulou le upu e toe ia te au. A, nai au, nai au pepese ia ua omai. E faigofie ia. A o le mea lea o le tusi atu o le tagata e ona mea, faamolemole, na ua tou faaaoga faasolitulafono lata pese, King Faipopo, manaia lea ua laga mai e Willie. A, lea foi la e laga mai e si tamalii foi ia King Faipopo. Le tulaga i ana musika, sole ae pe o fai ai le vevesi. A, pe o fai ai le vevesi foi lea. A, ma lalafo ai upu, a, a, pe la e tu se fale le taua tulou. O lea ou te tago avatu le upu, le faaaloalo o le upu. A o le upu lava ia na velo sao mai a, a, na velo sao mai ai i luga. O le mea fai lau tala, se outou nei vaai, se afai na tou feio mai se mea, taumafai a tou iloa aoaoina i se mea na faaletonu. A, ia la faafefea ona tou omai lalafo na upu. A, ua fia tupe a si tama o Fonoti Turisi na tou, lea na i totonu. Ailoga ua uma mai fafo tupe a Fonoti Turisi na i totonu o tou laualo tulou. A mea la alai na ka, la mea le ui ai ala o mea, a ua sa'i atu le tagata e ona le pese, faigofie ia o le auala. Malie oe le tama fafo, ioe, e te tago foi lele momoli lau, a, malie oe le tama e faamaulalo atu, ioe, ia, ua fai foi ua faaaoga e le i faanoia le pese, ia, a, asu atu vai malo i puega i lou finagalo. Malie Tolumaanave, malie Mautoatasi, e faapena, a, Samoa i le Samoa. A o le faifai lea o le tou vevesi tou ifo la, ia lea la na mai ai ma le Malakamu. Lea la ua mai atu ai ma le matou boss. Ua tou vevesi vevesi, ae fulu atu ai ma le matou vaai. Na o le oso o le fulu o mase i tou mea ia tou te vevesi ai. Ioe, ae viia le Atua, lea ou te faafoisia. A, ke iloa oe le matou tama lea e pule nei, a, le susuga ia Mase Josh Mase. Ia, mea lava la lea na fai atu ai, a, mo le, a, mo le mea foi lele, mo le fia pepepe pe a mamai. Manao ia soasoa atu taitoalua i autafa tiga le ni mai e ono ave i le falemai. A ua mananao, le toatele o outou le mafuta mai le maua le mea lea. Na se tamai taletale lava mai, honey, si soso mai, se i milimili atu lava lota. E i se mea e tale ae milimili ai fua le tauau, milimili ai fua le manava. Ioe, pe la o le tulaga lena. Ia, ae mo outou ia e fai a tou YouTube channel, se tulei le mea ia maua se tupe. Ioe, ae pau lea o se tuualalo a Kota ma le faleoo. Tatou ui ala o mea, faanoi. Ioe, se o Samoa la e ona pese, faanoi ai, malilie. Ia, na o sina toe teuga laitiiti lava ae le sui ai upu. E i ai pese AI o le manaia ia o le toe usuga. Ae i ai isi pese AI, so o le tatou faalogo atuga, na o le oso o lota fia ai, so le matua mamao lava i, le iloa po o fea le lalolagi la e pepese mai ai. Ua matuai ese lava le mamao o le mea la ua i le, le maua le uiga o le pese, le maua le agaga tonu o le pese e taumafai e toso mai. So le pei o lima o le tama pese foi a Okota. Fai atu le leaga o lou leo. Ioe, lea foi la fai mai Keni Mulipola le aualii ia o Asiata ma Mr. Falai, o sifi o leo leaga. O tama ia a pepese mai le lotu, ke vaai atu, oka, se i tulou, oka la e, ola Filipi, ke vaai atu, Filipi, wasona, oli, ola le avaavau, ae si tama'i leo, ona o le a, o le taimi lava e leo tele ai, o le taimi foi lena e iloa ai le paulua. Lea foi la ua, lea foi la ua malaga mai le susuga foi ia Faaofonuu, Trevik, ia, pei lava na ma talanoa ma si ou uso foi na malaga mai, lea na ma o ma si ou tali faatali. Sorry, na ma talanoa ma si ou uso, fai mai o la e malaga mai i tulaga i nisi foi o faiga nofo a le aiga. Ia, manaia. I le susuga ia Vavae Watisone Poka, ia, lea pei ona malaga mai ma si ona afine, faafeiloai atu le uso, malo le soifua manuia. Ia, a o le tulaga lena vaai, se o e, o loa e foi e fai lelei, a iloa se mea, vaai, a o le mea moni lava ia, a fai lau, vaai, e oo mai i le taimi lenei, ou te le iloa faaaoga le AI, moni lava lau tala. Ioe, ou te le iloa faaaoga le AI. Ia e pau lava o ka ita ia ta te silou lava ka ita, ka ita ia ta te fai mea mulimuli atu lava ia te outou. Ia, a o le uiga o le faamatalaga, ou te le iloa faaaoga le AI. Vai mea na tou te vaai mai a, la ta oti le fia fai o ni ata mea pei o mea a le alii, lo manatu lelei foi lele, e pei e sikaili mai le faiga o lona ata ma, ae tilo e leaga lava molemole maka leaga a, leaga le vaai e le tau e tau mai. Ioe, a o le tulaga lena. Vaai, tago e tusi ni au upu, tuu i totonu, fai mai le AI e faki, a o au oe upu. Na leai e le o se vevesi, leai e se vevesi. Ia, ae pei o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu ua amata ai le tatou talanoaga. O le tulaga e pei ona oo i ai le faasoa, lea ua aumai i luga e le Matagaluega o Malu o le Malo i lana itulau, tulaga e pei ona i ai tatou fale Samoa. Tatou fale Samoa ia lea na pisa mai le observer fai mai lea ua totogi, fai mai ua na fesootai ma se isi o le Matagaluega lea ua vaaia. Ae o lea ua totogi, fai mai o lea ua totogi, lea na toe faamaonia mai e le Malo, leai se mea faapena, e le totogia. Ae o le lagona e faanoanoa i le vaavaai atu, oka, e matautia. Ioe, e matautia le mea e pei ona i ai. Ia atonu o lena ua tau ifo i isi o tatou atunuu i luga o le tou itulau a le Matagaluega o Leoleo. O le matua lea na faia. Ou te ofo lau ia vaai. Ia, se i taumafai lava e tau faaali atu ia, a na ua i luga o le vaai. Matou vaavaai ifo i ai. Vaavaai le gaui na le gaui mai ai lau papa, a o faleoo fou. Tapenaga lea na tapena ai e le faigamalo, ia nai fale Samoa ia, lea e tutu i Malaefatu po o le Home and Away, lea i tua atu o le nofoaga o pasi. Ioe. O le uiga o le faamatalaga, tapena e le Malo ina ia fai o se nofoaga e malolo i ai aiga, o nai tagata faigaluega a malolo i le aoauli galuega, ia pe leai se meaai, Uu sina faguvai alu falo i gā le tua. Ioe, tapena lelei. Fai nai lau nai nofoa foi lea e faataamilo. Ma vaai ai lea, e le i leva ona avatu le tatou fautuaga, a o lea ua aumai i luga i le itulau o le Matagaluega o Malu o le Malo, le Afioga i le Komesina ma lana Matagaluega, le tulaga matautia o le faaleaga mea. Ioe, le faaleaga mea lea ua i ai. O le a la le tulaga o i ai? O se vaaiga lelei ia mea, i lau ia matau ma si au tilotilo i le faaleagaga lea, o laupapa, o laupapa malo, ese le malo o laupapa, o laupapa fou, o fale fou, fale oo ia. A o le a se tou tagai mai ai ma le tou vaavaai mai ai i le tulaga e pei ona i ai le tulaga i tou maimoa mai? Pei na ta sasa i ni uamea. Le i lau ia lea vaavaai. E atagia i lau tilotilo, o ni tagata loto leaga. O ni tagata foi e o atu ma ni o latou mafaufauga faavalevalea, o atu loa faaleaga mea ia. Ioe. O atu loa faaleaga mea ia. A o le uiga o le tala, o fea la o le a o le atunuu e malolo ai? O e lea e te alu atu ma lou loto le lelei, lea ua e alu atu faaleaga. Ia, aua e pei lava ona, o lea ou te manatua na taua i se tatou polokalame, manaia o fale Samoa ia ua tapena e le Malo. O i foi i le nofoaga lea ua faaigoa o le Home and Away, ua agavaa lelei ai sina ofisa o le Matagaluega o Leoleo. La i ai le ofisa o Leoleo i tua le mea lea sa i ai le fale o Pulenuu i aso ia, i tua ane lava o le Central Bank. La i ai le ofisa o Leoleo o le vaega o le au tietie uila vilivae. A o i la i le nofoaga lea, ua e le mafai ona iloa atu, tulou lava, e le leoleo lea e faigaluega i i i le tatou maketi fou foi lea i Savalalo, ia ni uiga la e fai mai o, ni inugapia, ni ulaulaga maluaga, ni ulaulaga aisa la e fai mai o le toganiu lea o le Home and Away. A o le uiga o le faamatalaga, a tu ai sina ofisa o leoleo i i, fai lelei lava le ofisa. O le isi itu lelei mo le nofoaga lea, aua ua fai luma o faletalimalo ia, aua e amata atu loa i le roundabout lea i luma o le fale o Tina, ia, faasolo atu loa le tanoa Tusitala, o le isi faletalimalo gale o le, le a foi le igoa o le isi, le Lava, faasolo atu i tai, i gatai atu, na i ai le Sanita, faasolo i gatai atu o le Sanita, la i ai le Elisa Hotel, faasolo i gatai atu, na i ai le Amanaki, la e alu atu i gatai atu, ia la i ai le faletalimalo o le Millenniuma, le Millennia. O le uiga la o se faamatalaga, lea foi e i ai ma falekalapu, ma le falekalapu i ina. Ou te le o iloa lelei le igoa o le falekalapu. A o le uiga o se faamatalaga lea e fai atu, o le lelei o le, faapea foi ae maua e le tatou faigamalo, ae faatu se ofisa o leoleo i le nofoaga tonu lea, tele ia o faaoogalima e tupu i le mea lea. Aemaise o nana e omai fai faapisapisao, tauai a tigifanu, taei i luga o le auala. O tuuga taavale i le tamai saoga lea, lea alu atu agai alu agai tai Mulinuu. Ae afai sina ofisa o leoleo i i, o le a faapena ona malu, e le gata ina malupuipuia nofoaga nei, ae o le a le toe i ai loa foi ma ni au faaleaga mea. Aua o le uiga o le faamatalaga, o lea e fesili nisi po o fea leoleo. E le taitai ona faia e tagata lea ni mea i taimi lea e i ai leoleo. Le taitai ona mafai e se toa, a i ai se toa e alu ifo e faaleaga mea ia i luma o maka o leoleo, e leai se isi. Ioe. Aua o le uiga o le faamatalaga, o le matuai matautia o le faaleaga mea lea e i ai. Se vaai e le i atoa se 3 masina o nai faleoo. Le i atoa se, le i atoa se, se 2 masina. I le, e le sese lava le tala a le ma talanoaga ma lou toalua ananei. I le vaai i le maua tilotilo i le faaleagaga o mea ia, e le o ni mea foi ia na o atu nisi taaalo ma gau i ai. O mea lea i le maua vaavaai, na sasa e tagata. Ioe, na sasa e tagata. Ia se vaai le gaui na e gaui ai. A o laupapa lua le fa na e fai ai. Talosia lava a o i ai se tasi na ia puea le faaleagaga o mea ia, o le taimi nei. Aua e te tago fua e aveifo i luga o lau itulau, ae momoli sao ai o le Ofisa o Leoleo. Momoli sao ai o le Ofisa o Leoleo le tulaga e pei ona i ai ia le tulaga na pe afai o lea na e tau maua lava, Aua e te tago e aumai i luga o lau page mo lou saogalemu. Ae alu sao lava e ave i le Matagaluega o Leoleo, a mea o le video lea na e puea, o tagata ia na faaleaga mea ia. Fai atu e le Malo mea lelei mo le atunuu. O nofoaga ia, e agavaa uma i ai so o se tagata Samoa. A sau foi le Samoa la e aumau i atunuu mamao, e omai i tu le latou taavale, savalivali i faleoo ia ma le tagapepa panikeke ma le kipoki koko, saofafai i lalo o le manaia o le malu o le savili. Ioe, aua foi o luma mai o le taligalu lea e fai ai. Toe manaia le paolo o le nofoaga. Ia na mapu lava lea i ina o tagata matutua. Ae o ifo tamaiti e taaalo aua foi e mamao foi i tua ma le auala. Ia a o lea ua o e faaleaga. O le mea foi lea e oo i ai le tatou playground lea i i, lea ua uma ona toe faaleleia e le Malo o Niu Sila. O le playground lea na fai i le taimi o Palemia ia John Key, i le vaitau, ia ua le vaitau, o le tou tausaga. Na ala ona vave ona malepelepe le playground lena, soli e tagata matutua. Ioe, soli e tagata, ia ua leai ni tamaiti o e tafafao ai. Ae o atu, pei o atu nai tamaiti o ifo faifai le oneone, ae o atu tagata matutua o suigi, o feaei i luga, so le matua ola faatautala tele. Ioe, ae a tu sina ofisa o leoleo i i, a tu sina ofisa o leoleo i i, mautinoa le malu puipuia o aseta ia a le Malo. Ma o le isi lava vaaiga lea lau taua atua, e le sese lau tala. Le isi lava vaaiga pito sili na le lelei lea i ai i i. Tupulaga. E kiga lava aga vaai mai tupulaga, ua o atu ia matua ma latou fanau e faatalitali ai le taimi o le pasi. Le o atu ma nai tamaiti, mo mea o tamaiti, o mea pueaka mea. Ioe. Ae fai lava fusifusiga. Fai lava fusifusiga i lalo o niu, lalo o laau. Ioe. Ua le o ni aoga, ua le o e sue ni galuega. Ae o mai fai uiga i, a o le mea la e fai lau tala. Ganga iloa atu lava o le pekoloa leoleo, tutu loa i luga taape. Tutu loa i luga taape. A, mea lea e, a faapea lava ae maua sina ofisa o leoleo i le nofoaga lea, ua malupuipuia lea nofoaga. Leaga e tele, e tele le lotoa. Malaefatu o le matuai manaia, a, mo nai aiga. Ioe, e matuai, tatou matau foi i atunuu i fafo, e oo lava i, e oo lava i le matafaga e taeele ai tagata, e i ai le ofisa o leoleo, e i ai le ofisa, e i ai latou foi lele taui o faalavelave faafuasei. Fua foi lea e alu alu ia, leaga o le, o le, o le malosi ia o le puipuiga a la atunuu. Ioe. Ia, tatou si o tatou atunuu lea tau, lea tau atiae ma taumafai. Ae a tatou foi se tatou ofisa i, fua la i mea faapea. Fua la i mea faapea. Ioe, tupe o le taulafoga, soifua manuia. Fua la i mea faapea. Se i tutuli ai tupulaga ia e o atu ma fai le lē popoi, fai uiga faaaso le pogisa. Se o ke fai atu lava lau tala, sole, ne i te i lava ua loka ta ita i se leoleo, a o le mea na o le tala atu lava, a fu e se aulama i lalo i na se launiu. Ae a fai se nofoaga faapea leoleo, matua manaia lava. Ia na o se tuualalo, ae o le tulaga lena e pei ona i ai. Ia, mai lava i le Matagaluega o Leoleo, faaulufale ia ma tatala aloaia le se tasi o suiga fou lea ua amatalia, ia, mo aoaoga a nisi foi o alo ma fanau o le atunuu ua latou filifilia le Matagaluega o Leoleo, ia e fai ma latou galuega. Ia, lea la e pei ona i ai le malama analeila, ia, lea la sa faapea ona fai ai le sauniga e amata aloaia ai pe tatala aloaia ai, ia, le amataga fou, ia, mo nisi foi o le a aoga, ia le iloa pe 12 vaiaso pe 16 vaiaso, ia tulaga i aoaoga, ia, ona omai loa foi laia lea e faatauto ma faigaluega. Mai lava i le Matagaluega o Leoleo, ou te vaai atu ua tusi mai luga e le tina loia ia Unasa Iuni Sapolu. Ia, se tasi o mataupu e pei ona aafia mai ai ia se alo foi o le atunuu. Ioe. Ia, sa ma ala ma le tamaitai loia nei le afiafi i luga o le telefoni. Tulaga e pei ona i ai. O le mea moni lava ia, e moni lava le finagalo o le tamaitai loia. Ona o le tulaga le ita molemole leoleo, ona oo fai ai loa ma se faaoogalima, tulaga i mea faapena. Ioe. I lou lava talitonuga, e le o le tali lea o se o se mataupu. Ioe, ma i le tuualalo lava ia mo le Matagaluega, malu a le Malo, ia, e tatau lava lava ona seu silasila. Aua le avea le ita i le faatinoga o le galuega, ma mea e oo ai le tulaga i mo mea o faaaogalima ma mea faapena. I lou lava talitonuga, leaga e i ai le malu o le Malo ua maumau ai a latou galuega ona o le tulaga i le faaoolima, le faaoolima, ia te i latou ua taofia atu, aemaise le taimi le o e sue, a ua maua ua tou maua e le o manua, aumai ai lava faapena e le o manua. Ae aua ne i i ai se tulaga foi lea i le ita, aua ne i sa'i faapea ua o le a ma le a, e le se a ma le, leai. O se mea e fesoasoani i le faatinoga o galuega. Aua ne i i ai le tulaga o le ita. Aua e te fiu loa e tuli pe o a ni tala na lalafo mai, o le tu lava lena ma le aga a le tagata ia. O le a le tali e tali ai le malu o le Malo? E tali i le Tulafono. Ioe. Afai na palauvale ifo ia te oe i le taimi na fai ai tou tuliga pe na tou o atu e aumai, ae palauvale mai, e te le tali i le fasi, e te le tali i le faaoolima. O le a le tali e te tali ai? E te tali i le Tulafono. Ioe. Afai o lea na, na e agai atu pe na tou o e sue mai le tao, ia se isi lea e manaomia i se mataupu, ae tauai mai outou ni maa, a le isi moliaga na. E te faaputuputua lelei lava. Afai la o le moliaga na alu i totonu o le faleoloa na oi mai se fagupia, a o lea ua tou o atu e aumai tauai outou i maa palauvale mai, e oo mai i le ofisa, ua tele moliaga. Ae ia taumamao, fautuaga, ia taumamao mai le ita, taumafai loa lea e faaolima. Faapea ia tau lava le mea i foliga ona uma ai laia lea mo le o atu ae omai tauai mai. Faapea ia oo lava, ia oo lava le ta, ia au lava lou lima. E le o se tali lena. Aua a fai fai nei ae te i ua maumau ai le galuega, ia ona faafefea laia lea? Na faafefea laia lea? Faafefea ona totogi au ni nonogatupe? Faafefea ona tausi lou aiga? Faafefea ona e toe maua se galuega faapea? Faaigoaina o le malu o le Malo. Faalupega lava masani, o le malu o le Malo. Ioe, e malu lava i se tatou Matagaluega le atunuu atoa. Ioe. Ia, a o le tulaga lea e pei e tua le ita o le malu o le Malo i le fasi, ia e le o se tulaga lelei. I lou lava talitonuga ma lou lava, si au lava tulaga e pei ona i ai si au fautuaga, e le talafeagai, onosai. Ioe, e i ai lou talitonuga, o leoleo ia e tele ina faia mea faapea, ia o leoleo e fou atu lo latou i ai, tulou le upu e toe ia te au, e foufou atu lo latou i ai i totonu o le Matagaluega. Ioe, se i tautuana, se i aoao ane, aua ne i tua i le faaoolima. Pei la ona ma talatalanoa ma le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu, ou te le i fesiligia po o le a se moliaga. Na pau lava le mea sa ou fesiligia, o se faaaogalima a le Matagaluega. Ia, ma le tulaga foi lea i le sa tatau ona ave ai se fomai fai se faata, e leaga e i ai le tulaga e le iloa pe te i ua piliki i totonu, e te i ua le iloa atu ua o la e piliki i totonu, ia ona avea lea ma mea e mulimuli ane, ia ua i ai se tulaga ua ogaoga ai loa ma se aafiaga, ia i le faatinoga o tiute a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, la e manaia le faamanatu o le atunuu, ave a tatou notebooks, o a uma mea na i ai i le taimi o le tou arrest, faamaumau i lalo, faamaumau i lalo. Oo loa i le taimi e te sau loa o le a caution le tagata lea, o le a logo i ana aiatatau faaletulafono, ia, avatu uma loa i ai ma ona moliaga ia. Na e palauvale mai ia te au i totonu o le tou fale. Na e palauvale mai i le taimi na e alu i le atoa ma e laulauvavale mai, na e alu ma tauai mai maa. Ioe, na e alu ma, o a uma uiga ia, ua pigi loa i ina. E te pigia i le Tulafono, ae le te le pigia i sou faaaogalima. Ioe, ia leaga e fai e toatasi toalua, ia ae o le a vaemanua ai le faatinoga o galuega a le Matagaluega, ia ma o le a alu ai le upu leoleo, leoleo. Na aafia ai fua laia lea ma le maaveave le fua latou i le tulaga e pei ona i ai le faatinoga o le galuega. Onosai le ita, onosai le ita. Aua ne i faoa e le ita le galuega pito sili na matagofie lena ua e galue ai. O oe o le Tulafono, o oe e malu ia te oe le atunuu. Ioe, e malu i ou lima lau galuega, ia le mamalu o le atunuu. O le i faamaonia ma le le faamaonia o moliaga, o le mea lena a le faamasinoga. Ioe, ae vaai ne i mea ane ua e naunau, ona avea laia lea ma mea e aafia ai lau galuega. Ioe, e aafia ai. Ia e le afaina lava mo le self defense. Ae afai o se faaaogalima foi lele ua e ita faamoemoeina lava, ia, e afaina ai oe. Self defense i le mea lea ke vaai atu o la e attack, ia i ai foi ni mau o nā mea. I le vaai atu lea ua le se mea faaono aafia ai le soifua ma le ola. Ia, na mafai laia ona e gaioi i se tulaga faapena. A o le mea lea o le faaoolima fai lava ma le mautinoa, o ia, e tele ai le maimau o le taimi, maimau ai ma le galuega. O le tulaga e pei ona, lea foi na talanoaina i se tatou polokalame lea na mavae atu foi ia ma nai nisi o polokalame na muamua atu. I le faamavaega a le tamaitai Ofisa Sili o Pulega, ia, e pei ona i ai le vaega foi lea le MFAT, faamavaega Peseta Noumea Simi, ia, mai le tofiga o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga. O le pepa lea mai le Malo nei a le afiafi. Ia, mai le sooupu o le Malo, ia, se i ao pea ona ou tago e faitau atu. Ona o nisi o faasalalauga le faavaea. Ona o nisi o faasalalauga le faavaea o lo o faasalalauina i upega tafailagi e uiga i le faamavae ai o le Afioga ia Peseta Noumea Simi mai lona tofiga o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga. E faailoa manino ai e faapea, ua faamaonia e le Kapeneta le taulimaina o le faamavaega aloaia a le Afioga ia Peseta mai lona tofiga o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o Va i Fafo ma Fefaatauaiga. Na tauala mai i le Komisi o Galuega a le Malo ma ua talia aloaia foi e le Kapeneta lona finagalo. O e amanaia ma faaaloalogia tele e le Malo tulaga aoaotetele o mataupu e fitoitonu i tagata faigaluega a le Malo ma e liolio le puipuia o mafuaaga e ala ai faamavaega mai galuega ma tofiga a le Malo. I le taliaina ai o le faamavaega a le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, o le a faatino tulaga masani o faamanuiaga uma e agavaa i ai e tusa ma aiaiga o lana konekarate faigaluega, atoa ai ma faiga faavae a le Malo. O le agaga faafetai o le Malo e le faaitiitia i le tautua matavela a le Afioga ia Peseta i tausaga e tele. Sa ia punouai ai i tofiga eseese i totonu o le itu maoti o tupe ona tauaveina o le tofiga o le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Va i Fafo, Fefaatauaiga talu mai le 2015. Ia faamanuia tele le Atua i laasaga o lona soifua tautua i le agai atu i le lumanai. O le tusi lea po o le lea na aumai i le itulau a le Malo, na faamanino mai ai nisi o vaega aua o le mea moni lava ia, o lea ua tali mai le Malo i le tulaga e pei ona feagiai ai i luga o nisi o tusitusiga a nusipepa ma le au faasalalau i le tulaga e pei ona i ai nisi o tusitusiga o faapea mai, sa fautuaina. Le i ai le mau lea mai foi i luga i le itulau lea a le Samoa Global News, ai o se latou lea talanoaga ma nisi o le Matagaluega. Sa fai mai ai nisi o le Matagaluega sa faapea atu, sa fautuaina e le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa ia le Afioga po o le tina foi po o le Ofisa Sili o Pulega ia Peseta Noumea, ina ia faamavae mai lona tofiga. O le mea la lea, o lea e fia faasao la e le Malo le mea lea. Ioe, o lea e fia faasao, ma o i foi la, e tatau ona matuai vane, tulou lou gutu ma le afi, e tatau ona matuai saili, matuai fuli a, faaū i luga kapili o le mea lea, ae se i vaai o ai lea na faia le tala lea i le Samoa Global News po o Tusitala. Na fautuaina, a, aua o le tala lea na aumai i le lomiga a le Samoa Global News, na fautuaina, fai mai o se tala se tasi o le aufaigaluega, na fautuaina e le Afioga i le Alii Palemia, ia, le tamaitai Ofisa Sili po o le tina ia Peseta, ina ia faamavae mai lona tofiga, a, o le avea ai ma Ofisa Sili o Pulega. Ioe. E toe 2 tausaga o le konekarate, lea sa faapea ona toe faafouina le konekarate lea i le taimi o le Malo Tausi. Ia tatou manatua lelei, o le taimi lava ia o faiga o mo mea o polokiki ma mea faapena, a, lea lava na feagiai ai le faapea mai o le vae o le majority a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, i lena taimi, lea sa i ai le Afioga i le Lauluilemalietoa ma i latou, a, lea na, lea na tutumau lava i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ese ai latou lea na o ese o fai mai le Vaega Faaupufai a le Samoa ua potopoto. I tofiga ia sa faapea ona toe faafou konekarate ma toe tofia. Ioe, la e manino. A, ae aua o le Laaulialemalietoa, ua leva a, na i ai i le tulaga o le Sui Fofoga Fetalai, ua leva foi ona i ai i le tulaga Fofoga Fetalai, ua leva foi ona i ai i le tulaga a avea ai ma Minisita o le Kapeneta. Ioe. O ai se isi sui o i totonu o le Palemene i le taimi lenei e pei o vaega ia na oo i ai le Laaulialemalietoa? A, na avea ma Fofoga Fetalai, ia, na avea ma Minisita, lea ua avea ma Palemia. Tulou lava ia le foi sa avea ma Palemia i le tele o taimi, a, le Susuga ia Tuilaepa. E le i avea Tuilaepa ma Fofoga Fetalai. E le i avea foi le Susuga ia Tuilaepa ma Sui Fofoga Fetalai. Ioe, e oo foi la i le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa. Tulou foi ia, ia lea foi tamalii o le atunuu. E le i avea ia le Sao Faapito ma se Fofoga Fetalai, e le i avea foi ma Sui Fofoga Fetalai. A, na o le tofi Minisita ma le tofi Palemia lea sa i ai. Ioe. Ae o le uiga o le faamatalaga, i le manino ia o le taimi a o tatou felautoa'i i lena taimi, lea sa ave ai lava i le mau a le Afioga i le Laaulialemalietoa, ina ua me'i mai, ina ua faatumau pea lo latou faatuatuaga o latou lea e i ai le majority o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Na ia manino ai le tulaga, na faamanino ai le tulaga lea, e le mafai ma alagatatau ma e le tusa ai ma ala o le Tulafono le toe faafou po o le toe tofiaina a o ni tofiga o ni CEO pe toe faafou ni konekarate. E le mafai. E le mafai. A fai mai lava le mau ia a le Laaulialemalietoa ua iloa lava foi lona silafia i mea faapea. E le mafai. Ioe, e faatali lava seia maea le faiga palota, faatulaga mai se faigamalo fou, ona faagasolo ai lea. Ioe, ia, ona lava ua omai lava lea itu ia ma momoli le mau faapea mai, le mau ua o lea pese ia le Palemia i le tulaga e tatau ona faamavae. E alagatatau a pe a faapea e iloa o la e soli le faavae, o la e soli Tulafono ia tofiga ia na fai i le taimi o le Malo tausi. A Malo tausi, a na pau lava le i lou malamalamaaga ma lou iloa, na pau lava le mea e fai a le Malo tausi mea, na o le vaavaai o aseta a le Malo, a faaauau tiute o le Malo. A o le taimi loa e omai ai le faigamalo, ua tulai mai se faigamalo, o i ina la, a o i ina la, tatou te tilotilo ai loa, ua atoa uma i le faigamalo na le pule e faatino ai tofiga ma mea faapena. O le tulaga la lea i le i tofiga ia, e le i faapea la na omai ma tulai mai le Afioga i le Laaulialemalietoa e avea ma alii Palemia o si o tatou atunuu i le Paeaiga lenei i lona 18. Ana o Laauli la o se tagata foi lea e i ai le agaga foi lea i le faamoemoe lea e pei ona fai ai tofiga ia e le Sao Faapito ma lana Kapeneta tausimea i lena taimi, faatoa tulai mai lava sack loa. Na ona tulai mai lava sack loa, fea o i ai? Leai. A lea na faagasolo lava A, lea lava na faaauau ia tulaga i le tofiga a, o le lea foi auauna a le atunuu ua tautua i le fia sefulu tausaga i totonu o le Malo, a lea na faaauau. Lea foi na i ai fonotaga na malaga faatasi ai ma le Afioga i le Alii Palemia le Laaulialemalietoa. Lea foi na i ai isi fonotaga, tele fonotaga talu ona tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Pulega Malo a le Laaulialemalietoa. Na malaga ai ia le tina ia Peseta Noumea Simi, e fai ma sui o Samoa i fono a le, i fono foi ia taupulega ma fono a le lalolagi. Lea la e pei ona oo mai lava i le taimi lenei. O le mea la lea ua faasao mai e le Malo i lana tusi lea ua aumai i luga o le itulau o le Malo, o le tulaga lea i nisi o tala ua feaveai i luga o upega tafailagi, ma tuuaia ai faapea na fautuaina e le Palemia ma le Kapeneta ina ia faamavae, ina ia faamavae. Lea foi la e manino le tusi lea e aumai e le Malo i le tulaga e pei ona i ai, o a ni mafuaaga ma ni tulaga ua mafua ai ona faamavae, e puipui ma liolio i ai le Taitai o le Malo ma le Kapeneta ma le Faigamalo, aemaise le Ofisa e pulea tagata faigaluega a le Malo. Ioe, e puipui ma liolio i ai. A o le mea lea ua agai nei i luga ma fai mai sa fautuaina, na latou iloa na fautuaina lava e le Palemia. Ia, e tatau la ona saili mai latou e ana tala ia, pe aumai se faamaoniga o tala ia. A ia te au ia, o le gaoioiga e pei ona fai e lea foi tina, tulou lava le Afioga ia Peseta Noumea, ia, i lana tautua, momoli le faamalo. Momoli le faamalo. Ioe. Faafetai i lau tautua i le tele o tausaga. Faafetai i lau tautua matavela ma lau tautua na faaauau mai lava i le taimi o avea ia le Afioga po o le Susuga ia Tuilaepa e avea ma Palemia, oo mai i le taimi o le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Lea ua oo mai lava i le taimi o le Laaulialemalietoa, ia, ua faaauau pea ou faiva alofiaao, ioe, ia seia oo lava ina ia na e faamavae. O le tulaga foi la lea i le feagiai o nei mau faamatalaga fai mai na fautuaina, e le moni ia ituaiga tuuaiga faapea. Ioe, afai lava o ni tuuaiga ia ua masani ai ia Pai ma Lafai, ia o le latou lava pese lena. Ae i le tulaga lava ia i le agaga faafetai ma le agaga faamalo o le Malo, o se faamanuiaga foi a le Malo na to ai le matupalapala i nisi tiute faaauau o le Afioga ia Peseta mo le lumanai, lea ua faamanuia le Malo. O a uma foi ni tulaga ni alauni ma ni ona totogi ma tulaga uma faamanuiaga, lea ua tapena le Malo. A lea na manino mai i tulaga i faamanuiaga, alauni ma tulaga uma faapena, lea ua tapena le Malo. Ioe, tapena le Malo e totogi uma ana faamanuiaga ma mea faapena e tusa ai ma lana tautua. Ia, atonu foi i lea taimi umi, ia atonu ua i ai se tasi ua tapena. Atonu foi ua i ai se tasi ua tapena e oso i totonu o le avanoa lea. Laupa Polotano, faafetai le mafuta mai. Elia Samasoni, ioe. Ae o le faia o nei mau faamatalaga faapea, leai, na pau lava le agaga faafetai i le tautua foi na i ai ia sia foi tina, faafetai i lou sao taua, faafetai i mea uma na e faia, ia aua lava le faaauauina o lau tautua i si o tatou atunuu. Ioe, ia, e i ai le taimi e faapena ona lagona ai foi le vaivai o le tino, ia, ma le isi foi tulaga, e i ai le taimi e ia, lagona ai foi ua sau foi le matua o le soifua, ia, ae ua matagofie ia te au i le taimi o le tulaga foi pei ona i ai le faamavaega, lea ua talia ma le agaga faafetai e le Kapeneta, ma tauala atu le faamavaega i le Ofisa o tagata e i ai ia, le Ofisa o Tagata e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo, ia, po o le vaega a le PSC. Faafetai tele Peseta i lau tautua, ia, ae o le tuualalo lea i le tatou faigamalo, se i suegi la i luga le mea lea, se i vaai po o ai lea ua faia ia tala faapea. Aua e le lelei tala ia, o tala tonu lava ia, lea e pepese mai ai loa ma isi tagata, ma fai mai o le a ma le a ma le a. Ia lea foi na agiga i totonu o le Palemene saunoaga foi a se tasi o faipule. Aua le fefefe, pei e faatonu i CEOs o Matagaluega a le Malo. Aua tou te fefefe a ma ma ma. Ioe, aua tou te fefefe i le a ma le a ma le a. Ae pei lava ona saunoa le afioga i le alii Palemia i le amataga lava ma fonotaga ma tusitala, a i ai le CEO e le lagolago i taitai po o le pulega a Malo lea ua i ai, faamavae. Faamavae. Ae tu la le faipule lea e sau e fai le tulaga lea, fai mai aua le fefe. A omai la e laga mai ni mea faavalevalea e vaai atu le Malo e pei faaoloataua, pei e tetee mai ai le Malo, na faamalolo, e o atu la ia te oe e faigaluega ai. E maua ni galuega a CEO ia pe a o atu ia te oe lea e te pisa faapea. Mea foi lea, aua le faaoloatauaina, mea lea e moni ai le finagalo o Lufilufi, po o le afioga ia Moefaauouo Julius, le Minisita mo Aiga. Moni lelei lana saunoaga, aua le faaoloatauaina finagalo o tagata faigaluega a le Malo. Lea lava ua amata ona solo lelei, ae a faalogologo tagata faigaluega a le Malo i ituaiga gagana ia, e le maua ai se filemu. E le maua ai se filemu, aemaise lava le ituaiga tagata faigaluega foi lea ua leva ona tautua i lalo i le isi pulega Malo ua uma atu. Lea la ua faapea, oh, e sao, manaia la, la la e sao le faipule lea. Ia, o le taimi foi lava la o le matua keke'e a le faigamalo. Keke'e atu la ia ae tuli ai, faamalolo ai. Faafefea ona tausi lou aiga? E sau le faipule lena e tausi lou aiga. Ioe. E sau le faipule lena e sau e totogi au loan ma au mea faapena. E sau le faipule lena e sau e faatino ma faaauau le faaaoogaina o lau fanau. Tuu ia le pogisa e nofonofo ai oe ia ia. Ae aua, ioe, ae aua ne i o tatou tilotilo e tatou te mulimuli ai i le mea pogisa lea, aua e uma ifoga, o le a matuai tetele ai le pogisa. O le a pogisa faasoloatoa ai loa ma le mea. Mea lea, ia, e le aoaia le tulaga tofi o i latou e galulue i le Malo. Malo le tautua. O le a lava lou oe tiute ua tofia ai oe e le Malo, o le a lou oe tiute faa-Faauluuluga o Matagaluega, ia, viia le Atua. Ioe, ua tofia oe, ua e ausia mai le isi pulega Malo e ese mai, mai le pulega Malo foi sa e galue muamua ai. Ioe, o ane laia e galulue punouai aua le atinaeina o si o tatou atunuu. Se i lalata foi i le faiga palota, ia ona e alu lava lea o oe ia e vaavaai po o fea lau Vaega Faaupufai e te lalago ai, pe te alu e te tauva mai i se faiga palota, ia pe te alu e te faasauniuni mai mo Tanumalala po o fea. Ioe, a o le tulaga lena. E le logomalie ma e le o se tala e matagofie le aumai o ia ituaiga tala faavalevalea faapea i totonu o le Palemene. Aua le fefefe outou CEO, leai. Aua le faia na tala faavalevalea faapena. Mea na e tau mo le tago e faaoloataua. Ia tailo i le taimi na CEO ai lena faipule ia pe a. Tailo i le taimi, aua o le mea lea ua ou iloa nei, o le toe feau lava. Ioe, o le toe feau lava le mea lea e fai nei. A na leai ia e le a ma a ma a ma a. Maumau le taimi, maumau le taimi. Leaga tatou te le toe tu ma o tatou tepa i tua. Tatou te savavali. Afai o aoga lou taimi e faaauau mai le taimi lenei, viia le suafa o le Atua. Ioe, viia le suafa o Iesu. A o lou tago lea e lau mai lau gasu na e aumai e faaaoga le taimi lenei, oh, e tele lava se galuega e fia fai i ai. Ia, o le tulaga e pei ona aumai ai i luga o upega tafailagi, se tulaga i se gaioiga. I le tulaga i se gaioiga e pei ona faatinoina i le tatou, pei ona aafia mai se taavale na aveesea mai o pe gaoia mai o i le tatou malae vaalele i Faleolo. O lea la ua aumai i luga i le itulau a i latou nei o lo o o tau sailia le taulealea lea. Ioe, lena ua i luga o le itulau Kota. Nga ua ou tago share atu i ai. Le tulaga i le taavale lago mumu lea o lo o tausailia. O le rental, o le tuaiga lanu mumu o le Toyota Ractis, lanu mumu number plate, o le RAW 302. RAW 302. Faamolemole lava i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa ane i luga o lenei itulau, manaomia lau fesoasoani. O le ata na o le tagata na ia gaoia mai le matou taavale i le vaveao analeila, la 3 le vaveao, i Faleolo Airport. Faamolemole afai e te silafiaina le tagata lena o lo o avatu i le ata, faafesootai laia lea o se Matagaluega o se Ofisa o Leoleo lata ane, ia, i le tulaga e pei ona i ai. O le fautuaga masani a le tatou polokalame, ioe, o le fautuaga masani lava a le tatou polokalame, e molimoli pea ma avatu. O le tulaga i si ou tamaitai e te faatamala ai. Tautuana nofoaga ia e tumutumu i le paka. Mea lea a ma o ma si ou atalii i le malae vaalele. Mea lea po o le a le vaivai o si ou atalii ae ma o e faatali ni a ma malo. O ke alu a ma ave, ona o le tulaga foi lea, ua ou le talitonuina le tulaga e pei ona i ai. E le faapea foi o le ailoa uma mai e nai securities o lo o galulue i le malae vaalele, faatinoga mo mea o tagata solitulafono. Aua o nai securities ia e galulue i lalo o le vaega tonu lea e lau ai uta ma tulaga faapena, ma i latou e taunuu mai. A o taavale ia e paka i luga, mea na e leke tagiti a ia la taavale i luga i. Ioe, o le uiga o se faamatalaga, tautuana a tou meatotino, tautuana. O lea foi la e maua se faamatalaga mai i le pulega a le tatou kamupani taavale le MS Rental. O le alii lea, sa nofo i o i le kamupani lea, po o le susuga foi ia Alovao ma si ona faletua. Lea la e sue faatasi anapo, ae teitei ifo ane i le taeao, ua aliae mai luga le ata o le alii lea i i. Ae na sue anapo ona ua toesea mai foi mea i o i le maota o si aiga lea sa nofo ai ma agalelei ai si aiga sia. Sa nofo ma faigaluega ai. Ioe, mea la lea a faapea o faafogafoga mai le aiga e ana ia le taavale lea na gaoia, e maua faamatalaga uma o le laitiiti lea, ia, i le pulega a le MS Rentals, ia, po o le falekalapu foi lea a le MS la i o i Mulifanua. Saili ai i ina mo se faamatalaga e uiga i le alii lea. Ae o lo o saili foi e le susuga ia Alovao ma lona aiga, e tusa ai ma nisi o mea na toesea mai le fale. Ioe, na toesea mai i le fale foi o sia aiga fai pisinisi. Lona uiga, o le matuai le lelei lava o le tulaga lea ua i ai. Mea foi le faaeteete lava tulou, faaeteete lava tatou aiga ua oo lava i tagata tatou te avatua tatou te alolofa i ai, o tagata pito sili na ona tatou faaeteete i ai. Ioe, o ai lava le tagata lea e te mafaufau, aua ne i tatou seetia i le malu o le tai taeao. Faapea, o, ou te faatuatuaina lava lau tama lea e nofo ai e vaai le matou fale. Ioe, lea la, gaoia le taavale. Lea foi la ua i lima o le Matagaluega o Leoleo le mataupu lea. Ma e tatau, tatau ona ave i ai le faamuamua a le tatou, tatou tilotilo i ai. Toa ma Samoa, faafetai tele lava le faatasi mai. Faafetai le tautua. Ioe, e le selu atu. Ae ua tele nisi o vaega ua mafai ona lagalaga, faailo i le faafogafoga tapuai a si o tatou atunuu. Ioe, ia, malo lava, malo mo manatu, o lagona, o issues o lo o faapena ona lagalaga i luga o le itulau. Ioe, ae maise le tulaga aua e le taitaiga faatusalia Toa ma Samoa i le gasu lea e lau mai e itulau tau faaleaga taalo i le tino. Ioe, taalo mai le tino o tagata. Ma laulau vavale pei ni tagata e le i avea i ai ni upu. Oka le sau a mau itulau ie. Oka le le mafaufau. Oka le le mafaufau. Ia faamalo i lau tautua. Pei la o tulaga na. O le tulaga moni lava ia. Fautua atu i si o tatou atunuu. Tautuana tou meatotino, mea aoga, Tautuana ia outou faaeteete lava i le tuu, tuutiai o outou maota ma laoa, taavale. Ioe, pei se mea tauloto a si o matou aiga le i taavale ma mea faapena, faitotoa o le fale. Ioe, le uiga o le faamatalaga, ese le tulaga ua i ai si o tatou atunuu. Ioe, se i maua lelei mai se ata manino o le alii lea. Ae mo outou ia si aiga lea o lo o mafatia, agai sao ai o i le MS i Mulifanua, i le afioga foi i le alii pule ma si ona faletua, e maua uma ai faamatalaga o le alii lea. O le alii lea, sa faapea ona nofo ma faigaluega i siugaalii lea, le susuga ia Alovao ma si ona toalua. Sa agalelei foi i le fanau a siugaalii lea. Fai lelei pei lava o se isi o le aiga. Ia ae se vaai la i ai. Lea e o si aiga e foi nei i vaai nai a latou taavale totogi mo le malae vaalele. Ioe, momoli le aufaigaluega, ae oso oe pa lau pomu. Gaoi mea o le fale o le aiga sa agalelei ia te oe. Ioe, faafetai tele Toa ma Samoa, faamanuia foi le Atua i lau tautua. Ae oso oe pa lau pomu, e sau loa gaoi ma le taavale a le aiga lea na i i le malae vaalele. Fautuaina si o tatou atunuu, lea lava e faufautua atu. Vaai tou meatotino. Ma soia ia le tatou fiafia e faaaliali tatou meatotino. Ia, ua taoga mai ta ita lena mea. Tusa le ituaiga mea foi lele la e te fiafia e faataavilivili lau telefoni i lou lima, aua e i ai isi telefoni faataavilivili foi lele pei e i ai le mea la i lalo i i, e faataali la foi na. A la e i ai le tagata la e mulimuli lelei mea ma maka mai oe. Ioe, maka lelei mai oe. O au tupe i lau ato, i ou taliga mea faapena. Ae faamatalaga, tau ona e puipui le saogalemu, puipui le saogalemu. Ioe. O le tulaga lea e i ai, la ua i lima o le Matagaluega o Leoleo, ae a faapea o faalogologo mai le alii lea suafa ia Siona, o e lea na faia le gaoioiga lea. Ia, o le mea lea na ia na iloa lelei ia oe e le susuga ia Alovao ma si ona faletua foi ma lana ma le la fanau. Maimau faiga lelei na fai ia te oe alii. A o lou alu ifo lea fai lea tulaga i le malae vaalele. Ia, e sili lou alu ifo i te lipoti i le Matagaluega o Leoleo i Faleolo, po o se ofisa o leoleo o lata ane, nai lo lou faataamilomilo faataamilomilo, i maua ane oe e ni tamaiti o i le fale Aana, ia na te i laia lea ua e pou ifo ai. Soia ia, e le lelei lena uiga. Ioe, e le lelei lena uiga e fai. Soia le kiofo i le le lava o lena alofa na fai atu ma maua lou totogi, nofo fua, ai fua, ola fua i le alofa foi o sia aiga faipisinisi na agalelei ia te oe. A o lea ua e alu ma gaoi meatotino a le aiga, toe sau toe gaoi ma le taavale agai i le malae vaalele. E le lelei lena uiga. Fautuaina si o tatou atunuu, aemaise vaai, ia, o le mea moni lava lea o le a ou fai atu. Ua le o toe i ai se aiga o foi lea e pei e ama mai tulaga i mea aoga i totonu o fale. Ua oo lava i aiga e nonofo i fale taalaelae, tulou lava le gagana, e le faasino foi le lima pe a. Leaga e oo lava ia Kota, e le mafai ona galo ia te au ia lou olaga ua sau ai, ua outou silafia uma, ua outou malamalama uma. Queen Samunda, soifua manuia. Ioe, a o le uiga o le faamatalaga, vaai nai a outou meatotino. Vaai le TV, po o le a le mamafa o le TV e sii lava. Vaai le ogaumu, vaai mea aoga. Ioe, moe alaala. Moe alaala. Aua le moemoenoa. Vaai le taifau, na ona ou lava le taifau te i luga. Ioe, na ona ou lava le taifau te i luga. Ae le o le ou a le taifau ae puna atu oe i le faiava fusi le loomatua ae faapea o lou toalua a o le tina o lou toalua. Ioe, ko vaai se faiava alii ua pala ai. Ioe, e ou le maile, la e ou le maile agai i luga o le masina. Ae puna fusi le fai mai o lou toalua. Ae le Ioe, vaai lea tatou mea aoga. Ua taa lava le fili, oka, ma o le tala moni. Ua vaai e sao lau tala lea e masani fai atu. E le na o le talafatai o le taulaga o tupu ai mea ia. Ua tupu i nuu i tua. Ua tupu i nuu i tua. E oo i Etoga ua gaoi. Leaga foi la iloa. la e iloa le value o le ietoga. 10 aga pe 20, 16 aga pe 20 aga, ua e talanoa i le $1,000. Ioe, vaai mea aoga e teu faalelei. So ia ia, vaai, tuu ia le tatou femikai, vaavaai mai lava tagata o faaaliali atu le tatou TV, o le sipika Bluetooth. Po o le a le tatou naunau e faaaliali tatou mea na, vaai, ifo e nana. O le faaalialiga na e sau lava le gaoi sii atoa atu lava ma le pusa a le toeaina la e teu ai i totonu. Ioe, fautuaga, fautuaga e avatu pea, avatu pea, ua tele le gaoi, ua tele le augaoi o tupulaga. Tele i latou tagofia fualaau, fualaau faasaina. Mafuta mai si ou tinā ia Julie Ausia, ia alofa tele atu mo le tinā, alofa atu ia Ricky ma Doreen, ioe, ia ma si o tatou aiga i lena itu. Ia, o ni Faiumu, ia o Elia Samsoni, ioe, o le tulaga lena. Ia, o Aiva Makues, Pine Vaifale, Aiken, Akon Noka. Ioe, le mafuta mai. Fautuaga na, e le o, e le o, e le na o le taulaga lea ua tupu ai mea ia. Ua tupu i nuu i tua, ua oo i fale o faafeagaiga ua gaoi, ua o e gaoi. O isi ua oo ai mo mea o ie e teu ai malumalu tapuai, ua o gaoi. Ua o gaoi. Mo mea o PA system o falesa, ua o gaoi. PA system a aoga, ua le ua oo i ai. Ioe. Ia, ae o tulaga na. Tatou puipui a tatou meatotino, tatou vaavaai lelei, mataala, vaai nai o tatou aiga i fafo, a maua mai nai, nai camera se lua, pipii i luma, pipii i tua. Ioe. Ia. Ona, ae le faapea foi o le aumai o le camera, ae alu oe e faapipii o le mea la e bingo ai lou toalua se vaai atu se e te nofo i le fale ma tilotilo atu le mea. Tole, e isi ka malolo faapena. Ua faapipii le camera e alu ma le fafine o le mea la e bingo ai. Tole, se vaai le fuā ua oo i ai. Ioe, matua fuā taufuifui. Ioe, pei la o le tulaga lena, manumanu i nai a tatou. Ua vaai atu lea ua mafuta mai ia e si ou tuafafine ia Tunumafono Ella Matairata, ia Josephine Tupuola, Petelo, le mafuta mai Hawaii, ia, ia, o Faifili Kolise Vaa, o le mea lena ua oo i ai, ua oo i tagamea ua alu. E le sese le tala. Ioe, e le sese le tala. Vaai outou lavalava, tulou le gagana. Ioe, leaga e i ai ia solosolo taugata ia o ia afu ua ao faasoloatoa. Ioe, a ao atu ai la ma boxer o kota, ia la e alu ma le faamoemoe faapea oka ma o ofu Amerika o ofu ia ofu ai kota. Ae talatala atu, oh, na o le pau ala i luga la e lelei ae taei atoa. E taei atoa tio atoa o luma ma tua. Pei ana tau ai e le au kala, pei ana tau ai e le au lakapi. Ah, e matua'i, ae tilotilo atu i luma, ae atu tilotilo atu i le faasee. A o le alu lea na alu ai ma afisi boxer o kota, fai mai, wala, le sasala. Faiga si ou toalua i le faamagogina i le tauni. Ah, ae tatala atu le malamalama, oh, sole e aki lau vaai i le isi pito. Ioe, vaai, kaukau mea le, mea le pupu i totonu o le fale, ae lau mea pupu e kaukau. Aua o le mea lena e maua. Ah, mea na e maua. Na ona omai vaavaai vaavaai lava, kau loa ma le isu magogi o lavalava le tagamea, ao loa. Ao loa. Ioe, vaai lelei, e tatou te totoe lava, ae vaavaai nai a tatou mea aoga, vaavaai. E i ai le isi, e i ai nisi o, o gaoiga ia ua i ai, gaoi ia ato aoga a nai fanau aoga. Ioe. Fanau aoga, aua le taatia soloa. Ua oo i ato na ua gaoi. Ia o nisi la la i totonu tulaga i masini e faaaoga ai a latou meaaoga, pei o laptop, a, la e faaaoga ai a latou meaaoga. Ia, lea ua sau lava le gaoi ia, sii alu ma ia. Tatala atu, la e i totonu le masini lea, ia, fiafia, alu tulei. A, vaai faalelei, vaai meaaoga, teu faalelei. A, o le mea lea ua i ai, sole ka fio lae, a na mafai ona gaoi e se isi lou fatu, leaga e le o iloa e tagata o le, o le, o le apamemea lea e fai ai lou fatu. Ioe, a o le tulaga lena, a, vaai mea pupu, lau i fafo, a o mea e le pupu, kaukau i totonu. A, tatou faiava se, i le alu ifo, wow, oe fia ka o ka fine. Alu e lau mai ofo le fafine e te nofo ma taofi. Ioe, le sau lea ua sau ai le lepeti a le gaoi, ua alu uma faasoloatoa. Ua oo ai ofo e le aoga ia ia, ua alu ma ave. Ioe, solo taele, ao atu ai ma pulu taele, fasimoli, ua alu atu uma ai. Ia, tautuana, tautuana, e fautua pea i si o tatou atunuu, tatou te le o feola i le lagi, pei ona saunoa le tama ia Fili Vaai. O le mataupu mulimuli, o le tulaga e pei ona i ai le matou talatalanoaga foi ma matua o vaa, vaa lea lea o lo o taofia mai o i Vietnam. Ioe, ia, i le tulaga i le mataupu foi pei ona i ai, ia, o lo o e fua i se laua taimi avanoa, ona maua loa lea o se matou feiloaiga. O le a ou le faatopetopea foi, ona e fua i lo la mafatia si tinā, mafatia si tinā, ia aemaise lava, na o le toatasi lava si o la alo, ma o le tamaitiiti lea o Vaa. Ioe, ia, faafetai lava i si a tatou sui o lo o i si o tatou atunuu o lo o i ai i totonu o Vietnam. Toatele, fai mai e maua lava si tatou toa-10 la e i Vietnam. La e eseese lava nofoaga i ai, tai pei foi o Saina. A ia ane faapea tatou e leai nisi o foi nei i Saina latou, toatele le atunuu. A o le uiga o le faamatalaga, ia, o lo o taumafai pea e faalototele i matua, ia aemaise le tulaga e pei ona i ai mafatiaga, ia aemaise na toatasi lava si o la alo, na o le alii lea o Vaa. Ia tatou tatalo mo nai matua. Ioe, ia ua maea foi ona matou talanoa ma matua, ia o Lorenzo Lemalu. Ioe, ia e ifoga alii e aiga lelei lava ma matou nei ma manatu lelei i tua i si o matou nuu foi i Lefaga. Ioe, ia, o le uiga o le faamatalaga, ia, ua e le o i ai lava se agaga faafetai foi i nei matua i le agaga malamalama o lo o momoli mai o la alofaaga mo matua o nai alo ma fanau ia na aafia mai Vietnam. Ona o le laua mau, e leai se mea la a tuuaia ai fua matua ia. E agai sao lava le tuuaiga o ai na avea tamaiti ia i fafo. O ai na avea tamaiti ia i fafo. A lea ua saoloto le aualii ia na avea i fafo. A le feoai, aua e moni lava o lea e pen le mataupu mo le tausaga fou ia Mati, lea ua saoloto. E le o i ai lava, tulou lava le Matagaluega o Malu o le Malo, e le o i ai lava ni, e le o i ai lava se puipuiga, se vaaiga foi lea 24/7 e vaavaai ai, vaavaai ai po o fea o i ai, fea o i ai. Tatou te le o iloa lena mea. Tatou te le o mailoa. Ae a i ai loa se mea e toe tupu mai, tau taofia loa. Ioe, pei o le tulaga lena. O lea ua feofeoai solo le aualii ia lea na avea tamaiti i fafo, a o lea e mafatia ai matua. E aunoa ma se fesoasoani, a o le a se fesootaiga, e pei ona i ai tulaga i mataupu nei. Ia, se o tatou talitali, ia, aua e pei lava o lea e tapena ia ni sui o le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, e pei lava o lea e tapena, o le tala lea na maua i nai matua. E pei lava o lea e tapena nai sui ia o le Matagaluega o Leoleo e malaga i Vietnam. E le faapea la o le a o e fai le taua i Vietnam. E malaga e soalaupule, ia ma malaga se i o se i vaai i alo ma fanau nei o le atunuu, po o le a le tulaga o i ai, ia ona toe foi mai lea po o le a se tala. A o le tulaga ia i faamasinoga o alo nei ma fanau, e leai, e valaau ai i Vietnam. E valaau ai i Vietnam. Na talanoaga ma le sui lea o si o tatou atunuu o lo o i ai i Vietnam. Ia, ua o isi o mataupu e tai 2 tausaga o faatali, aemaise mataupu tetele faapea. Tulaga foi i le tausiga ia, e pei lava o le olaga i Samoa. E pei lava o le olaga i si o tatou atunuu i Samoa a taofia, ia la e fafaga, la e faataua foi e Vietnam ia tulaga i aiatatau a tagata. Ioe, ia, o le tulaga lava i le foi nei, e pei foi ona fai mai o la e i ai foi isi tagata mai isi atunuu na soli tulafono i totonu o Vietnam tai pei o fualaau faasaina, o nisi o soligatulafono, la foi e taofia ai lava latou i totonu o Vietnam. E uma ona lau faasalaga a faapea e falepuipui, e uma ona tuli faasalaga falepuipui, faatoa tipoti i o latou atunuu moni. Ia ana e fai si ona ogaoga o le mataupu lea. Ia, si o tatou talitali, ou te manao lava e matou te talanoa ma matua o nai tamaiti, aemaise lava ia matua o vaa, se i tatala mai lo laua finagalo ma lo laua foi agaga e pei ona misia ai si o la alo, ia aua lava ia tulaga e pei ona tulai mai le faalavelave i totonu o Vietnam, a o lea e aafia mai ai si o la alo. Ia, e talitonuga le atunuu, ia, faafetai tele i le tou faatasi mai, vai tagamea, vai tagamea, lea ua aoga foi lau fai atu, vai tagamea. Ae tatou te faapea ai le o misi atu a e, aua o Ofu pito sili lava laiti, o Ofu nga la e tele na misi atu le uaea. La o le o le kamikami lava o le gaoi ua le laki lana gaoiga i lea po, sau ma piki. Ioe, sau ma piki. Ia, ae alu atu le fale, e ka e uma atu o ata o Ofu le alu mai, na o le mea tuumaa la e lelei. Na o le tuumaa o le fana memei la e lelei. Ia, faafetai. E i ai se gagana ua le tautamalii, po fofoga le atunuu pele, ia, faapena ona lafoai, lafoai i ukala tatou te totoe ai. Ia, o se gagana ua le manuia i lau faafogafoga, e te le fiafia i ai, tago e lafoai, lafoai ngā upu. Ia, ae faatumauina le tatou mafutaga, ia, ae le gata foi lea, ia, e pei ona i ai. E le o mailoa, ou te faailoa atu i si o tatou atunuu, e le o faamautuina mai, lea na matou talanoa analeila ma ananafi, ia, lea la se i e fua lava i le taimi faigaluega o si toeaina, ioe, le tama o Vaa, ioe, e fua, e le mafai foi ona ou faalavelavea le taimi faigaluega, talofa e i nai ona matua, mea le mo le tamaitiiti e le usitai, ioe, le usitai, ia, ua gata lou iloa ia Vaa i le tulaga e pei ona i ai a o galue i le Digicel. Ia, e ese le lelei o le galuega a le tamaitiiti. Aua e pei lava ona ou fai atu i le tatou polokalame, ana ou le oo lava i le stand, ou te le iloa, Vaa lea e tu mai o i Vietnam, o le tamaitiiti lava lea lea e tele foi ina ta alu momoli le galuega i le taimi foi o faigaluega full time i le taxi. Ia, ae pei la o le tulaga lena, tatou tatalo le atunuu, ia o a ni faalogotata foi o nei alo o le atunuu, tatou tatalo ia faamafanafana le Atua i nai matua foi. Tatou tuu o tatou vae i seevae, i see o nai o si tama, ia Lio ma si ona faletua ma si loomatua ma fatia lava. Ioe, aemaise lava si loomatua. E au mea nei o tina, e auau lava i nai fanau. Ioe, tatou tatalo mo nai matua, aemaise foi Ray ma si ona foi faletua i si o la alo o Steve Tofa. Ia, tatou tatalo mo nai matua. Ia i ai faamafanafanaga a le Atua. Ia, i loto ua mafatia ma faanoanoa ona o alo ma fanau o lo o aafia mai i la atunuu e pei ona i ai le faalogotata lava. Ioe, ia ae tatou tatalo ia maua se tali lelei, ia mai tusa ai foi ma ala o le Tulafono a la atunuu. Tatou te le pule atu foi tatou i la atunuu ma o latou Tulafono, ia pei ona i ai. Ia Elia Samasoni, ia se ma se taimi, feiloai foi i si o tatou atunuu, faafetai le lagolago mai, Afega Falesita, Tina Fata, ia o Orali, Orali Seve, ia pei ona fai mai e fai lau sala. Ia lona uiga la tatou uma tatou ai a pinati. Ia ae agalelei le Atua i faigamalologa a si o tatou atunuu, alofa atu, tina ma tama matutua, o nai faafeagaiga o paaga a le tatou polokalame. Ia, tatou talitali manatu lelei e faaiuina lenei afiafi. Ia, faafetai foi o nai polokalame na muamua atu. Ia, tofa nai polokalame na mua, ou te le iloa ia Savea po ua lona aso lulu ea. Savea Leiataua, pei ona i ai lana vaiaso mulimuli lenei i le Radio Samoa. Ia, faafetai foi i lea tamalii i lana tautua, ia, ma le toatele ia Feta Matalasi, Turisi Fonoti, ia, ma le toatele. Ia, tatou talanoa foi taeao pe a aulia, ia, e pei ona i ai ia nai a tatou faasoa masani, si ou uso ia Sio Crowley, alofa tele atu mo le uso ma le aiga, ia, ae le gata foi lea, ia, le loaloa o si o tatou atunuu faatasi mai. Faafetai tele faaaloaloga ia Lupe Matasila ma le faletua ia Lealaiatagomoa Misa Sufali, le lagolago autu o le tatou polokalame. Faafetai si ou uso ia Mase Josh Mase, ia, ma le tatou Avea Limited, ia, e pei ona i ai. Tatou feiloai taeao o lenei taimi faasoifua.